Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Txuas ntxiv mus ntawm no kuv yuav los muab tsob tshuaj ntawm no nthuav qhia rau peb txhua leej txhua tus uas peb tseem tsis tau paub siv tsob tshuaj no kom sawv daws paub siv. Vim tsob tshuaj no nws yuav muaj txiaj ntsig rau koj tus kheej heev yog hais tias tom qab koj paub lawm. Tsob tshuaj no peb hais lus Hmoob hais tias txiv mos kuab no, tshuaj txiv mos kuab no, vim rau qhov hais tias nws cov nplooj thiab cov kav zoo xws tib yam nkaus li tsob txiv mos kuab los yog tsob txiv taub ntoo. Yog ib txhia kuj hais tias txiv mos kuab, ib txhia kuj hais tias txiv taub ntoo no yom. Muaj tej tug hais txiv mos kuab no los nws kuj tsis nkag siab lawm, tej tug hais tias txiv taub ntoo no los kuj tsis nkag siab, yog li ntawd kuv thiaj li muab hais li no rau kom nej sawv daws nkag siab. Tsob tshuaj no yog hais tias kos la nis hais tias koj tsis paub, ces koj txawm cog kiag rau ntawm vaj ntawm tsev los koj yeej tsis paub siv na. Koj txawm mus pom tom tej los koj yeej tsis paub siv. Tab sis yog tias koj paub lawm, kuv xav hais tias tej zaum koj pom nyob rau qhov twg los koj yuav thov lawv coj los cog thiab koj yuav nqa kom tau los cog rau ntawm koj vaj koj tsev xwb xwb li. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo phiv hli na ib tsoom phooj ywg. Xws li cov poj niam uas nws nyob hli, lub sij hawm nws tseem nyob hli ntawd na, uas peb Hmoob tias yug me nyuam tshiab nyob hli no yom, ces koj tus poj niam ntawd kos la nis hais tias nws noj tshuaj, noj zaub noj mov, los yog noj tej yam ub no nws phiv hli no xav yom, los yog nws muaj ntxhiab ub ntxhiab no tsw los mus rau nws ces nws ua rau nws phiv hli es ua rau nws ib sab ceg los yog ob sab ceg los yog kav tes kav taw qhov twg los kav liam nyob ntawm nws lub cev es tsis muaj zog es nws xam maj mus tsis taus kev no xav, nws mus tsis taus kev theem qab hais tias sawv tsis tau mus tso zis tso quav tej no xav yom, hais lo lus uas tsis zoo mloog no yom. Ces tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws uas koj coj mus keb tus a kas uas phiv hli zoo li no na. Kuv qhia rau nej hais tias tsob tshuaj no yog thaum lub sij hawm tias koj tsis paub siv mas koj kuj xav tias nws tshuaj tha ma das, tab sis yog tias koj paub siv lawm mas nws zoo rau koj heev. Yog lub sij hawm tias koj tus poj niam nws phiv hli lawm koj tsis paub cov tshuaj no es koj mus thov lawv muab tshuaj na, koj tsuas tau poob nyiaj ntau na. Poob nyiaj lawv tias tshuaj keb phiv hli no ces koj yuav mus thov lwm tus muab no ces koj yuav tau xiam nyiaj, ib txhia mas nws kuj yuav ntau ib txhia kuj yuav tsawg nyob raws li ntawm tus tib neeg na. Tab sis hnub no kuv muab coj los nthuav qhia nej hais tias yog nej tus poj niam los yog nej cov kwv tij leej twg nyob hli es phiv hli na yom, muaj tus a kas hais tias ib ce tuag, kav tes kav taw tuag es tsis muaj zog no ces yog phiv hli lawm xwb na. Koj mus nrhiav tsob tshuaj no txawm pom nyob rau qhov twg los koj mus thov lawv de li pab mas li ntawm uas ib xaiv tes kom muaj li ntawm 10 tawm nplooj los yog 20 30 nplooj ntawd yom. Ces koj coj los rhaub haus, ib zaug no koj rhaub li uas peb plaub npaws na, peb daim nplooj mus rau plaub daim nplooj nrog tus kav na. Ces koj rhaub cov hwj kais ntim pab mas li peb has plaub lit los yog ib has ob lit nyob ntawm koj muaj xwb na. Ces koj rhaub ib zaug no ces muab li peb plaub daim nplooj xwb coj los rhaub haus ib hnub ib hnub xwb na, ces pab mas li peb has tsib hnub ces tus a kas uas koj tsis muaj zog kav tes kav taw tuag ntawd nws yuav tsum zoo xwb xwb li na, tsum zoo xwb li. Vim muaj coob leej ntau tus mas lawv kuj tau tuaj uas thov kuv yom, kom kuv muab cov tshuaj no rau lawv, lub sij hawm lawv phiv hli ces lawv tuaj thov kuv tias kom kuv qhia cov tshuaj lawv phiv hli rau lawv, kuv kuj qhia lawv tias kom mus de cov tshuaj zoo li no coj los rau lawv rhaub haus xwb ces yeej zoo lawm. Lawv kuj tau siv ob peb leeg los yog coob leej lawm lawv kuj zoo tiag tiag yom. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo tiag tiag na. Kuv qhia nej hais tias yog nej pom qhov twg ces de los cog los yog kav tsij mus thov los cog rau ntawm vaj tsev thiaj pab tau nej tus kheej zoo heev na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsob tshuaj ntawm no kuv zoo siab muab coj los nthuav rau peb txhua leej txhua tus kwv tij neej tsa, txhua leej txhua tus. Yog hais tias koj muaj kwv tij, muaj phooj ywg, koj pab share kuv qhov video ntawm no rau koj cov kwv tij lawv saib kom lawv paub txhua leej txhua tus, thiab koj cov phooj ywg kom lawv paub txhua leej txhua tus na. Ces nws thiaj yuav pab tau nej txhua leej txhua tus, vim rau qhov kuv xav kom peb cov Hmoob no nws paub tshuaj ntau yam coj los kho yus tus kheej, thiaj tsis nyuaj rau yus thiab thiaj tsis ua rau yus poob nyiaj poob txiaj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias qhov video ntawm no nws zoo thiab muaj txiaj ntsig rau koj thiab, thov koj pab nias tiv tam rau kuv na, thiab pab nias share qhov video ntawm no rau koj cov phooj ywg cov kwv tij saib. Kuv muaj lus ua tsaug ntau rau koj qhov koj pab txhawb nqa kuv na. Thiab lub sij hawm kuv tso video tshiab, koj thiaj yuav pom hais tias kuv tso video, kuv tso tshiab ntawd yog video dab tsi, yog yam tshuaj zoo li cas txuas ntxiv mus na. Ua tsaug ntau uas nej sawv daws tseem pab txhawb nqa los yog pab nias tib tam rau kuv. Mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub clip video. Ua tsaug ntau.